Khristawui mingli leikashiya Vareshinaobing, Catholic Church wui liturgical calendar athishurda, aja hi zingkumwui alungli khangachā Sunday 21 na. Ajawui first reading, Isaiah chapter 5, verses 1 to 7 li, Isaiah marāngna darkar yāmguiwui khararchan eina ithumli Varivarana Israelnaobingli kayākha lumashan leishida yangsammi khala kajiwui apongli tamchithei. Varivarana Israelnaobingli hiyākha lumashan leishida yangsammilala, athumna Varivarana ningkachāng athishurda maothuithuwa. Athumna Varivarana ningkachāng athei mamatheithukida Varivarawui sokhami masamphangthuwa. Chieina athumna mashung kaphāli ashee katā samphanga, khangarong kaphāli chap khangachā samphanga. Ajawui Gospel, Saint Matthew chapter 21, verses 33 to 43 lila, ithumna makaphā darkar yāmgui khamasābingwui khararchan kashā samphanga. Darkar yāmguiwui akhavāna khamasābingli awui yāmgui chi mihailaga ngalei katāvali vāhaowa. Darkar theikaphā atam kharā tharan, akhavāna raobingli khamasābingwui eina awui sharuk athei akhui khavai chihovai. Kha khamasābingna raobingli shaolaga sāthathaowa. Naomeikapta akhavāna iwui naomayarali athumna khayāshira da awui naomayarali chihorai. Kha khamasābingna awui naomayarali kathei eina athum khalatta hāngrokta, hiya shimli kāki kajina. Ali shaothathailaga ana samphangki kaji ithum khuihaosa da hānglaga awui naomayaralila sāthathaowa. Jishu Khristana ali nganāda khalei mibingli hithāda ngahānga. Akhavā kharā tharan khamasābingli khi sāra khala da mibingna ali ngahānkai. Makaphā mibingli sāthatserhaora. Chieina darkar yāmgui chi ali atam chālāk eina sharuk atheimiki kaji mibingli miserhaora da. Chieina Jishuna hānga, nganālu. Chieina Varewui wungram nathumwui eina khuithuihailaga athei mathei khangasaka miyur akhali mihaora da Jishu Khristana mibingli hānga. Leikashiya Vareshinaobing, ajawui first reading kala Gospel wui eina ithumna tamkakhui shukakhui samphanga. Varivarana ithumli hiyākha lumashan leishida yangsammisālala, somisālala, ithumna ana ningkachāng athishurda maothuiakha, ithumna ana ningkachāng athei chi ithumwui mirinli mamatheithuakha, ithum Varivarawui sokhami masamphangra. Chimang maningla, ithumwui vang ngarānmi kahai Varivarawui wungram eina tangda ithumwui eina khuithuihaora kaji aja ithumna tamkakhui samphanga. Vareshi akha sāda, Jishu Khristawui thikashura akha sāda, khiwuivang eina ina iwui mirinli, nana nawui mirinli, Varivarana ningkachāng athishurda maothuipaithu khala? Khiwuivang eina ithumwui mirinli ithumna Varivarana ningkachāng athei matheida maothuipaithu khala? Jishuna Saint John wui Gospel chapter 15, verse 4 li hithāda hānga, na iwuili zanglu, chieina ina nathumli zangra. Aphangna arongli maleiakha athei mamatheipaimana. Chithākhamei eina nathumna iwuili maleiakha athei mamatheipaimana. Jishuli makazanga mirin Varivarana ningkachāng athishurda maothuipaimana kaji ithum shānkhuisa. Ithumwui mirinli khiwuivang eina Jishuli mazangpaithu khala? Saint James wui lairik chapter 4 verse 4 li hithāda hānga. Okathuili ngasotnao kasā chiya Varivarali yangkashina. Okathuili ngasotnao sākhangai chiya Varivarali yangkashina da ithumna kapā samphanga. Gospel wui eina ithumna thei, khamasābingna drakha yāmgui akhavali ningshilaga, awui leikashi lukhamashan chi theilaga, athumli ningshiki kaji mahutli, athum khalatta karamlaga, awui naomayarana samphangki kaji eina tangda masamphangngasakla, kachichā khalattawui vang, khakharamwui vang, Varivarawui, akhavawui sokhami masamphangthuwa. Chithākhamei eina, leikashiya Vareshinaobing, ithumwui mirinlila Varivarawui sokhami leikashi lukhamashan chi shānkhuilaga, Varivarali maningshila, kachichā khalattawui vang ithumna karamlaga, i khalattawui vang, na khalattawui vang karamlaga, okathuiwui ringkaphā kaphāwui vang ithum Varivarali, Varivarali kazanga mirin maokthuipaithumana. Chithākhamei eina ithumwui mirinlila, ithumna Varivarawui lukhamashan leikashi sokhami chi shānkhuilaga, ali maningshila, kachichā khalattawui ringkaphā, kachichā khalattawui vang karam thuihaiakha, ithum Varivarawui sokhami masamphangmara, kala ithum Varivarali kazanga mirin maokthuipaimara kaji ithum shānkhuisa. Leikashiya Vareshinaobing, Jishu Khristawui thikashura akha sāda, ana ningkachāng athishurda, Varivarana ningkachāng athishurda okthuikhavai, kala Varivarana ningkachāng athei ithumwui mirinli matheikhavai, ithum Varivarawui sokhami, lukhamashan, leikashi, seihā sat eina posa.